Nibak uroe nyoe hayeue han sakri, wahé abi neukalon rupa. Óh tena acara pesta khanduri, meunoe keuhi takalon rupa. Ubena undangan rakan ngon ahli, trok bak khanduri. Ramé lagoi na óh teutroh keunoe, uroe nyoe hai abi. Le that khanduri ka geuseudia, na pajoh miseue kamoe autoriti, na cit ruti wahé syedara, meunyoe tumon bu ka cit na kari, mangat han sakri han peue takira. Tapi sagoe nyoe adoe Johari, ureuëng geuantri laén lom rupa. Martabak teulor Aceh bereh han sakri, nyoe pat hai akhi mangat lagoi na. Ubena ureuëng tan meuleueng hai abi, bandum geuantri han peue takira. Nyoe kawöm ibu-ibu laju geuantri, preh martabak ini luar biasa. Óh lheueh geupeugah nyoe meunoe keuhi, wahé abi geubagi teuma. Watée ka masak martabak ini, laju geubagi keu ureuëng nyang na. Takalon ureuëng bandum ka antri, ka geupreh bagi wahé syedara. Bandum geutanyoe sinoe hai abi, óh watée khanduri meunoe keuh cara. Martabak Aceh bereh han sakri, wahé abi nyoe jeuet neurasa. Sinoe bak acara gura han sakri, keunoe hai abi nyang ramé teuka. Meunoe peue laén mungken hai akhi, hana göt bagi wahé syedara. Nyoe martabak teulor Aceh bit bereh han sakri, wahé akhi mangat tarasa. Nibak uroe nyoe meunoe hai abi, neukalon keuh kri wahé syedara. Ureuëng disinoe binoe geuantri, silakan hai umi bandum syedara. Meunoe keuh takalon bila na acara walimah atau khanduri pesta kawin, baik pun di gampông maupun di kota nyang lagée nyoe, makanan-makanan khas oleh ahli bait atau ureuëng po rumoh ka geupeuduek untuk para tamu undangan. Nyoe nyang neukalon nyoe nakeuh martabak teulor Aceh nyang cukup bereh watée tarasa, nyoe cukup laréh di Aceh. Pat-pat na ureuëng meukawen, pat laén tinggai meja laén, banmandum ureuëng keunoe antri. Lheueh masak bunoe geupajoh, geupeugöt laén. Jadi, 10 boh boh manok habéh. Mudah-mudahan masakan ataupun menu ataupun khas Aceh nyang lagée nyoe leubeh dicintai oleh masyarakat, dan khanduri nyang lagée nyoe rupa dari ureuëng po rumoh kepada para tamu undangan nyoe banmandum, yaitu adat istiadat geutanyoe nyang tajaga. Tieb-tieb undangan ka geujak bak geutanyoe geusajikan deungon beurbagai makanan-makanan. Jadi, tulok ikhlas. Jadi, walaupun nanggroe maju, walaupun geupeugah acara bak geudong nyang lagée nyoe, teutapi adat istiadat Aceh nyoe teutap teujaga untuk tamu undangan geubi peue-peue nyang na mudah khanduri nyang ka geuseudiakan. Lagée nyang neukalon nyoe, nakeuh khusos jih martabak teulor Aceh nyang geupéh-péh lagée nyoe rupa, singoh tapajoh, lumpah that bereh, meutakéh-takéh mangat lagoe na. Ék noe mantong, singoh akan tasambong lom.